channel. Selamat datang lagi di channel saya, Sepdian Rahman. Kali ini saya akan explore air terjun Nyarai, Lubuk Aluang, yang berlokasi di Kabupaten Sikabu, Lubuk Aluang. Ikuti terus jejak saya, jejak anak negeri. Lagi menuju air terjun Nyarai. Keren, tempatnya keren. Tempatnya keren. Ikuti terus jejak saya, jejak anak negeri. Saya udah nyampe di penerbangan air terjun Nyarai. Treknya lumayan jauh, sekitar 2 jaman. Ikuti terus jejak saya, jejak anak negeri.
guys, akhirnya saya sampai bersama tim. Hanya membutuhkan waktu sedikit lagi berjalan. Ikuti terus jejak saya, jejak anak negeri. Saya nyampe juga di Nyarai. Paling keren, perjalanannya agak jauh, sekitar menempuh 5 kiloan, jaraknya 1 jam, sekitar 2 jam. Jadi terus lihat saya, jejak anak negeri. Terjun nyarai keren. Ada orang lagi mandi. Itu di belakang ada teman saya sama guys saya ya. Keren. Saya mau mandi, airnya jernih, bersih, airnya sejuk, dingin, keren. Saya udah anak itu.
melompet, melompet wah. Wih, melompet ha. Melompet wah. Seminang melompet kan, melompet. Orang lagi banyak mandi di bawah, banyak. Melompat ya, ikuti